Orgulho. Poxa, ele assim, amorica. Tá lindo, né, amiga? Você tá pensando assim, eu não vou tirar mango. Olha, mano, eu fui, mano. Pê, o que xinga, sabe? Sabe, cara, mas não caiu só, que aqui, eu não sei. Epa, cá. Tchau, eu fico, casou. Zou, vida. Uf, oiê. Ui, a roda, cara. Ele não usa, né, cara. Casou, coi. Pass. Ой, хуш кепсілер, хуш кепсілер. Қызым қалды еуш еді бәр. Көженімге әттім өкші ең тоқыз өсіне бұтырдылар. Шүне үшін қазыр бір ойымыз ұзырды. Мен сізләрді түшінермін, түшінермін деген қызым үнінші. Хеч бір үш көрден кемейді, сұрмайды, еумайды, о қатқамайды. Шүтті емдан болса, ұна қатерін мені бас бөрісілі. Ондан көрі еп, бөрісе көр қыз осез ұлмайды ол. Қызым жүтті ем үнінші. Оныман, қар күні қызымды 100 доллар кемді қырады. Бай, не ұна қадей? Әш қарға іші кереге мас. Әмі ішіне өзім қаламын, әйленей сізді. Пүлдесейіз, пүл. 100 доллары ма қыпты? Әртін 300 доллары берамыз. Қыз езі қылағы дерсіз болды. Оғылым ішілейді, оқылды. Құлас, құлады мен дәл ұқтығады. Құлым, құп де құлым. Оның іші оңман кереге мас. Қазір, бір ойымыз ұзырды. Яқа, алу маса, кереге мас қызын. What? I owed him up.